Par koji uzburkava javnost, Darko Lazić i Barbara Bobak, odnedavno su verani. Darko nam je ispričao da li se nakon neuspešnog braka i veze pribojava kako će se odvijati brak sa Barbarom, a počastio nas je jednim malim lapsusom. Ja se ne bojim ničega, samo Boga, a ova veza je počela tako lepo da će se završiti još lepše. Da li... Ovo je završeni, mislim, kad dođe vreme za to, mislim, sam bukvalno to miš, ali kad se završite sve najlepše, da. S obzirom da Darko ima već 2 dece, zanimalo nas je da li planira i dete sa Barbarom. Bože zdravlje, rekao sam, to se ne planira, ako se desi, desi se lagano, to je sve u svoje vreme. A koliko je pevač bio kreativan u prosidbi svoje partnerke? Kakav način sam Barbaru zaprosio, nije mi trebalo puno vremena. Barbaru je jako teško oduševiti, kako je zove, tako da ona je jako posebna i njoj što čudnije, to bolje. Tako da mi smo šetali, šetali smo kroz Trđi centar i prošli smo pored Zlatera. Ja sam rekao samo, ajde vidimo šta ima ovde, mi smo ušli, ja sam samo bira i to je to. Kako će da bude Darkovo i Barbarino venčanje? Venčanje će da bude, vidi, to planiramo baš onako da bude mega ludo. 2 dana, 3 sigurno. 3, ne znam, ali 2 dana sigurno će biti. Da li je verenički prsten ispunio Barbarina očekivanja? Prsten sam ja birala, tako da naravno da ispunjavam moje očekivanja. Šta je sa izborom restorana za svadbu? Kako buduća mlada planira da ga dekoriše za najlepši dan? Mene dekoracija apsolutno ne interesuje, ništa od tih stvari me apsolutno ne zanima. Meni je samo bitno da bude dobra muzika i da bude dobro raspoloženje. Što se mene tiče, na stolu ne mora da bude ništa, sem hrane. Venčanica je već druga priča. Tradicionalno, moderno ili nešto neuobičajeno? Pa dvoumim se još i ja, više ne znam ni sama. Razmišljala sam, neko ceo život sam htela da imam onu kao baletsku, onu tutu, ali malo za 1000 ljudi, ako bude to baš nema smisla da bude takva, tako da vidit ćemo šta ćemo. Šta god da odluče za venčanje, Darku i Barbari želimo samo sreću i ljubav i ne sumnjamo da će uživati u ovoj krupnoj životnoj odluci.